يا ربي، ومن قلبي كده منلها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Моаршал да шуга, мехкахой, эфире я «Иман» яха программа. Бусалба динагахьа саг йоалаяр иштта кхалсаг маьре ягӀар чӀоагӀа деза лаьрхӀа да. ХӀаьта тӀехьарча хана вайна хоза кхы саг йитар моттиг дукха нийслуш. Из бусалба дина мишта да, из белгалде вай студе венав дийша саг Евлой Ӏабдуссалам. Ӏабдуссалам, марша воагӀалва хьо. АллахӀ раьза хилва. АллахӀ беркате долда хьа укхаза хьавар. Ӏабдуссалам, тӀаккха юххьанца дӀаволалуш, тема дӀайолаеш, из дезал кхебар, царга хьажар бусалба дина мишта белгалду из, мел деза лаьрхӀа да из, цох лаьца дувций? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. АллахӀа ший къахетамца беркате долда вай вӀашагӀкхетар. Амин. Тарбият, ший дезал хьалкхебар, ший дезала дин хьехар, ший дезала гӀулакх хьехар, цу ший дезала терко яр бусалба дино, шариӀато, Къуръано, суннато чӀоагӀа белгалдаь, бусалба динагахьа доккха дакъа дӀа а лаьца латташ хӀама да дезал хьалкхебар. ТӀаккха бусалба дино терко еш хӀама да из, вай къаман Ӏадат хинна, чӀоагӀа Ӏадатагахьа латташ хӀама да из, хӀана аьлча вайна массахана дагадоагӀаш да-кх, хьалха дӀабаха боккхагӀчар мел чӀоагӀа цу дезала тӀехьа терко йора а, царна тӀехьа доал деш, хьожаш а. ТӀаккха нийсача новкъа из хьалкхебар, хӀа. ТӀаккха иштта из цу дезалга хьажар, из дезала доал дар, тахан ший-ший зама теркалъе ма еза саго. Тахан латта зама хьаийцача-м геттара чӀоагӀа из терко, царна гӀулакх хьехар, царна эздел хьехар, царна дин хьехар, геттара чӀоагӀа хьасовдаккха дезаш зама я тахан латташ зама. ХӀана аьлча фитната наӀараш чӀоагӀа доступна я тахан, телефонаш я бе йоахкаш, интернет я, телевизораш я. Тахан хьалха дӀаяхача замангахьа кхыча мехка дӀавахача мара хьона бӀаргагуш доацаш дола хӀама тахан хьа мерриг аьлла сага бӀаргагуш да, иштта моттиг я. ТӀаккха из бахьан долаш тахан цу дезалга хьажар, из шариӀато тӀадилла хӀама да даьна-наьна, даьга-наьнага царга хоаттадолаш да, къематди чӀоагӀа хала дувц, саго уйла а яь, ший валара уйла а яь, ший тӀехьенна уйла а яь, ший тӀехьех къахеташ хила веза саг. Да-нана ший тӀехье, ший дезалах къахеташ хила веза. ومن قلبي كده منلها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا. Нанна хьалхашка уж дезал беза кхелла нах ба йоах Дала хьабенна. Царна дика дар хаза дика хет вайна, во дар хаза хала хет вайна. Бийсанца уж бераш лорадеш, нана ур ях. Царна фу эш хьох, тӀадувха доацаш ба хьо ераш, даа доацаш ба хьо яхаш, Дала ял. ТӀаккха уж хӀамаш массане кхета а дац. КӀийле, цӀена йолаш хьадена къам да вай гӀалгӀай къам. Саг йоалаеш хилча, даьци-наьнаци барт а волаш, зоахалол дӀа а дийце, да хьан ва хьаже, нана мала я хьаже. Из кхалсаг мала бурал дахьаш лора а ей, хаьтта а хаьтте, лоалахошка а хаьтте, иштта кхувл вай гӀалгӀаша йоалаеш саг. ДӀа ара дӀайодаш саг да, дӀайодар хоза саг яр аьле, тӀабетта а луш. Харцахьа бахьа кулгаш а детташ, кхалнах хувлаш ха хиннаяц гӀалгӀайчо. ГӀалгӀай Ӏадат дац. ГӀалгӀай Ӏадат малад, даьци-наьнаци барт а йолаш, царца шийна мерза гаргало хьае Ӏохов, цунах дезалхо цӀена хургва хьа. Гаргало беркате я хьа. Дезал цхьан оагӀорахьа Дала луш дола рузкъа, Дала луш дола ниӀмат да из, дезал яхар. Дала ший Къуръан чу ма аллара, цхьайола фусамаш аз, йоах АллахӀа, йиӀигаш мара ца луш, къоастаергья аз, цхьаболчарна кӀаьнкаш мара лургбац, цхьаболчарна шаккхаш лургба аз, йоах, йиълагӀа дола дакъа, валла дезал боацаш хургья аьнна, хьоахадаьд Дала Къуръан чу. ТӀаккха дезал Дала хьалуш, малагӀча гӀулакха луш ба уж? ЦӀерчо, Укх лаьтта бокъонца тӀехьа адам дахар даим хургдолаш. ХӀана аьлча дезал ца хилча, къабан нах дӀабаьлча, тӀехье ца хилча, дӀа ма боалий, берригаш баллалца. Цхьа маӀан из да цун, шоллагӀа дола маӀан из дезал шоай даь-наьна гӀончий хургболаш, шоай даь-наьна боккха хилча, цар хьашт кхоачашдергдолаш, шоай даь-наьна тӀехьа дуӀа дергдолаш, уж дерригаш бехаргболаш, цу даь-наьнагара из дин хьаэцаш дӀахьоргдолаш. Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, ма аллара, дезал дукха белаш, йоах Пайхамара, Ӏалайхи ссалату, са уммат дебалургдолаш, са уммат дукха хургдолаш, аз къематдийнахьа доккхал дергда, сона къематдийнахьа хоза хетаргда, йоах Пайхамара, са уммат дукха хилча. Значит, из оагӀув я. ТӀаккха уж дезал кхоллача хана дег чу уж безар Дала кхел а кхелле кхоллаш ба дезал. ТӀаккха уж дезал кхоллача хана цар рузкъа къаьстта кхел а кхелле кхоллаш ба уж. Хьа рузкъа даа боагӀаш бац уж, даь-наьна рузкъа даа боагӀаш бац уж, дӀа кераста Ӏарбаша бераш йиӀигаш къаьстта, хьалха яь йиӀиг а аьннад из, дӀайолалур йоах цар дийна йолашшехь. Цар иштта эгӀадаь Ӏадаташ хиннад вай Пайхамар гучаваьнна, царна юкъе Пайхамарал доссалца, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цига чу Дала Къуръан чу йоах иштта, оаха шоана уж луш бола дезал, шун рузкъа даа боагӀаш мичаб уж, йоах. Оаха тхоай царна къаьстта рузкъа кхелле, из рузкъа даа дунен чу боагӀаш ба уж, из рузкъах, моцалах, халох кхераш дезал ма боабе, хоаттаме хургда ма дий шо, уж дезалга хоаттаргда ма дий. Цудухьа уж дезал безар дег чу мел чӀоагӀа долга хьахайташ, Пайхамара ший хьадиса чу йоах, зӀамига дезалхо, кхо дезалхо дӀаваьннар ялсмале чу хургва шоана цар шафаӀатаца, цар вийха шиъ ваьннар, аьннад. ТӀаккха из дезалхо дӀаваьлча, уж малейкаш Далла тӀадеха са ийцар уж. Иштта са лай дег безам баьккха доагӀа шо, цун дукха безам, цун дукха дезаш дар дег чура даьккха, из уздаь хьадаьккха бер да из, цо дӀаийца дола. ДоагӀа шо аьлча, цу малейкаша доагӀа тхо аргда, фу аьлар са лай сай, алхьамдулиллахӀ, Далла ба хоастам, Далла хьавеннавар, Далла дӀаийцар, аьлар цо. Шо теш долча аз ялсмале цӀа дехар цу сага, йоах АллахӀа, аьнна, Пайхамара ший хьадиса чу доагӀа да из, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цудухьа уж дезал даь-наьна дукха безаш болаш, да-нанас из дукха везар цар дег чу Ӏочудолле, уж да-нана царна дукха безаш болаш, иштта Дала дунен чу кхоллаш. ومن قلبي كده مني الها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا. Из къахетар, уж дукха безар, из харцахьа кхетаду цхьаболчар. Уж дукха безар дац аьнна, царна Ӏа ахчаш деннадар аьнна, Ӏа царна тӀаювха хӀама ийцаяр аьнна, Ӏа царна телефон ийцаяр аьнна, из дукха безар дац. Царна цхьа боарам боацаш ахча делар, царна хьа мел дийха хӀама царна дӀадалар, из царна зулам дар да, царна зулам дар. Боккъал цар дег чура дукха безар да, Ӏа царна динна хьехар цар дунен, къематди цар декъала хургдолаш, Ӏа цу тӀехьа уж хьалкхебар да, из да бокъонца ший дезал дукха безар. Из царна къахетар из да, дег чура къахетар из да. Из теркалдеш доацаш, цхьаккха хӀама теркалдеш доацаш, цун дина оагӀув, цун гӀулакх теркалдеш доацаш, духхьал цунна тӀаювха хӀамеи, ахчеи, деша оттавари, из мара кхы теркам йоацаш хилча, из уже цун бала бар, цун зулам дар да. ТӀаккха Къуръан чу Дала Ат-Тахьрим яхаш сурат да-кх, Веза-Сийлахь волча АллахӀа цу Къуръан чу чӀоагӀа белгалдаьд, вай ладувгӀа дезаш, цу хӀаман тӀехьа вай чӀоагӀа уйла е езаш, вай сомале езаш, Дала доссадаь аят я из. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Дала йоах ший сийдолча Къуръан тӀа: يا أيها الذين آمنوا, ва иман дилла нах, йоах Дала. Сомале йиташ да-кх из. Ва иман дилла нах, шоаш иман дилла дале, яхар да-кх из. قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Шоай дегӀамаш кӀалхардаха, шоай дезала дегӀамаш кӀалхардаха жожагӀатенах, йоах Дала. Хьажал, Дала кӀалхардаха йоах, шоай дегӀамаш кӀалхардаха. ЖожагӀате чӀоагӀа хала я из Ӏаьла, чӀоагӀа доккха Ӏазап да цу жожагӀате Ӏазап, цу чу дувцаш дола Ӏазапаш. Дала из чӀоагӀа я яхаш хилча, Дала из чӀоагӀа я хилча, мел чӀоагӀа хила еза из тӀаккха. Кхера деза вай, цу жожагӀатенах кхера деза вай. Из кхерар хьабакъде деза вай. Из кӀалхардаха яхар фу яхар да? Цу жожагӀате чу озавеш йола Ӏамалаш, цу Ӏамалах юхакхета, Дала нахьи даь хӀамах юхакхета. Из яхар да-кх из, шоай дегӀамашка, эггара хьалха йоах Дала, шоай дегӀамаш кӀалхардаха. ТӀаккха мара йоах цо дезала дегӀамаш. ХӀана аьлча хьай безам бар Ӏа хьалеладеш, тӀаккха са дезал тоабан хила беза яхар из гӀулакх дац цох. Эггара хьалха хьай тоавала веза хьо. Тахан аьла хийла моттигаш нийслу-кх дезал динагахьа дика болаш. СубхьаналлахӀ, чӀоагӀа тамашийна хӀама да из, дезал динагахьа дика болаш даьх-наьнал. ТӀаккха цу дезала юкъе Ӏохайе, ийрча хӀамаш леладеш дас-нанас моттигаш нийслу, хьарам хӀамаш леладеш, хьарам хьанал къаста ца деш моттигаш нийслу. ТӀаккха из бӀарахьежаш хьалкхувш вола дезалхо мишта хургва из? шоай дегӀамаш кӀалхардаха, وأهليكم, шоай дезала дегӀамаш кӀалхардаха, نارا, жожагӀатенах, وقودها الناس والحجارة, адамегӀи тӀойгӀи хьалъюзаргйолаш жожагӀате я из, йоах Дала. عليها ملائكة, цу жожагӀатен тӀа оттадаь малейкаш да Со, йоах Дала, غلاظ شداد, чӀоагӀа долаш, шога долаш, لا يعصون الله ما أمرهم, шоашка амар даь дола хӀамагахьа Далла Ӏаьса хулаш доацаш, къа хетта-хетта вутаргвац цар саг. Къа хетта-хетта саг вутаргвац цар, хӀана аьлча Дала амар, Дала амара мутӀахьа да уж малейкаш. ТӀаккха из бахьан долаш, хьал укх аято из дезал даьнни наьнни дӀаденна аманат да из. Уж дезал кӀалхарбахар Дала укх аятагахьа даьнни наьнни тӀадиллад бахьан да из, да-нана бахьан да уж дезал кӀалхарбахаргахьа. Къахьега деза цар. ТӀаккха Ибн Касир, Дала къахетам болба цох, укх аята тафсир деча метте хьоахаду цо Суфьяну Саври, Дала къахетам болба, воккха Ӏалам саг хиннав. Цу Суфьяну Саврис Турпал Ӏаьла, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, Турпал Ӏаьла цӀерагӀа хьадоаладеш къамаьл да, хӀанз укх аята маӀан деча метте Турпал Ӏаьлас аьлар аьнна: أدبوهم وعلموهم. Царна гӀулакх Ӏомаделаш, яхар да шоана из. Царна Ӏилма Ӏомаделаш, дина Ӏилма. Хьал, аьл, тахан дас-нанас кхетаде дезаш хӀама фуд тахан? Ший саг хьайоалае лаьхкхе меттел кхетаде деза цо из. Ший саг хьайоалаяь, цо дезал хьабулбалехь, из хьахулаш бола дезал, цу дезала ламаз Ӏомаде дезар, царна марха Ӏомаде дезар, царна хьажол, закат Ӏомаде дезар, царна Къуръан Ӏомаде дезар, царна Элчан суннат Ӏомаде дезар, صلى الله عليه وسلم. Царна Элчано хьийха хоза гӀулакхаш шоай дегӀагахьа леладеш дӀахьеха дезар, из деррига да-нана да. Царна тӀадувха даа, мала лоаттаде дезар да-нана да. ТӀаккха из кхетаде деза. Тахан Даьла къахетамца, Дала вайга баьча къахетамагӀа вай мехка дуккха хьужаренаш я дин Ӏомадеш. Цул совгӀа школашка хьехаш урок я. Дала из дика дӀа ма доаккхалда, Дала даь доккха дика да из. Дала цунна хам бе, иман лолда вайна. Амма бакъда хам ца беш дукха нах ба цунна аьле. Вай хам ца бой, из дӀадалар кхерам болаш доккха ниӀматаш да уж. Мишта хам ца бар? Цу хьужаренашта шоай бераш дӀа ца ухийташ, царна тӀехьа терко ца еш, школе деша дагӀаш бераш из урок Ӏомаеш да из, дац из, ламаз Ӏомаду цо, марха Ӏомаду цо, мишта Ӏомаду цо, из учительца связь лоацца ца еш, иштта цхьа терко йоацаш. Из бахьан долаш цу тӀехьа чӀоагӀа сомале езаш хӀама да-кх из. ТӀаккха иштта МуджахӀид яхаш волча Ӏалам саго, Дала къахетам болба цох, цо хьоахаду укх аята маӀан дешаш: اتقوا الله, Даьлах кхера, из жожагӀатенах шоай дегӀамаш лораде яхар да, Даьлах кхера яхар да из. Шоаш Даьлах кхера, وأوصوا أهليكم بتقوى الله. Шоай дезалашка даим Даьлах кхераш хила яхаш царга, из Даьлах кхерар царна дег чу хургдолаш къахьега яхар, иштта маӀан да цун. ТӀаккха иштта из тӀаккха цӀагӀа уж дезал хьалкхебар а эггара хьалха кӀаьда-мерза, кӀаьда къахетам хилар, из цӀагӀа лоаттаде дезаш да, хӀана аьлча Бухарес дийца долаш долча хьадисагахьа, Дала къахетам болба цох, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьлар йоах Ӏайшатага: يا عائشة، إن الله, боккъала АллахӀ, يحب الرفق, кӀаьда-мерза хилар дий, из дукха деза сона АллахӀа, في الأمر كله, масса бола белхашкахьа. Фусам-наьна оагӀорахьа а, дезала оагӀорахьа а, цӀагӀа воспитани яра оагӀорахьа а, кӀаьда-мерза хилар дий, дӀа геттара валанза вов цу кхы дӀа хӀама доацаш, кӀезига гӀар еча, гӀар ца еш, кхы дӀа хӀама доацаш, метте мара гӀар ца еш, тӀехьа цӀагӀа даим цхьа дов лоаттадари, цхьа гӀар лоаттадари, цхьа яппараш яри, цхьа даим, цхьа шога хилар, цхьа воша хилар, из могадеш дац. ХӀана аьлча, Далла кӀаьда-мерза хилар дукха деза, хьо кӀаьда-мерза хуле, хьай дегӀагахьа из хӀама лорадеш, Ӏа дезал хьалкхебаргахьа хьо кӀаьда-мерза хуле, Дала хьона цунах беркат дергда хьона. ТӀаккха цхьаькха имам Ахьмада, Дала къахетам болба цох, цо дийца хьадис да: إذا أراد الله عز وجل بأهل بيت, Дала цхьа цӀен ахӀлой бий, царна дика де лайча, أدخل عليهم الرفق, Дала кӀаьда-мерза хилар чудохийт цу цӀагӀа йоах, вӀаший кӀаьда-мерза хилар. Из бахьан долаш, иштта из хӀама цӀагӀа, хӀана аьлча, зӀамига долча хана бера Ӏа цхьа цӀогӀа тӀадетташ, Ӏа из болх лелабеш волча цун психика из зе деш да из. ومن قلبي كده مني لها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا. Эггара хьалха дас-нанас шоай тӀехьенна хьеха деза аьнна хет сона, дикадар малагӀдар да, водар малагӀдар да. Хьажал, Ӏохайна ваь, зӀамига волча сакхеташ ваьннача хана денз, дий хьона, кӀира цкъа даь, шозза даь, ший дезалца, особенно маӀа бераца къамаьл дувца деза. Хьал ер иштта да хьона, ер иштта да хьона. ВоккхагӀар хьачуваьлча хьагӀатталахь, эзделца хилалахь, гӀулакхаца хилалахь. ВоккхагӀчун бе хӀама, еза хӀама йоагӀаш хилар дӀахьулалахь. хьатӀайилла новкъостал делахь аьнна. Иштта хӀамаш хила деза. ТӀаккха цу дас дӀахьехаш дола хӀама цу кӀаьнка, нанас хьехе, дикадар малагӀдар да, водар малагӀдар да хьеха деза. Дикадар, хьал ер дикадар да хьона, ер деш дика хургда хьона. Таханарча наха Ӏа ламаз дой, дикадар ма дий из, деций? Ӏа ламаз дой, дикадар хургда хьона. Ӏа ламаз дой, хьона Даьла раьза хургва хьона. Ӏа ламаз дой, нах лоархӀаргва хьо. Маьлехь хургда хьо, маьл боаккхаргба хьайна, хьай даьна-нанна аьнна. ДӀаала деза дикадар дича фу хургда цунах. Ӏа водар дича, цунах малагӀа водар хургда, малагӀа цунах тӀехьа тӀадоагӀаш дола хӀамаш хургда. Последствия оалий вай, из мо хӀамаш дий хьона къеста деш, цу бера тӀагӀолла дика хилалахь, во хилалахь аьлча доалаш дац. Дас-нанас хьехам дӀачубилла беза кертача бера. ومن قلبي كده من نيلها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا. Ӏабдусалам, аз керда фусам хьахиларгахьа, динагахьа, малагӀа моттиг дӀавац, бусалба дино из терко мишта ду из, ший фусам, из нийса харжар? Ший фусам тахан цӀа аьле оал-кх вай, семья яхаш дола хӀама да-кх из тахан, да, дезал, цӀа, цу цӀагӀа чубахаш бола нах ба-кх уж. Из семья яхаш дола хӀама бусалба динагахьа малагӀа моттиг йолаш да аьлча, الأسرة دعامة أساسية في المجتمع. Бусалба наьха цхьа общество я, масала, вай къам да, гӀалгӀай къам хьаийцача, цу бусалба наьха обществаца эггара кертера болаш бола бух ба из, йоах. ХӀана аьлча, из семья чӀоагӀа хиларга хьежжа къам чӀоагӀа хургда. Къам чӀоагӀа хургда. Цу тӀа латташ да къам. ХӀана аьлча, цу цӀагӀара араволаш, моллагӀа болх бодар, тӀаккха бусалба наха юкъе зулам ца хилар, бусалба наха юкъе барт хилар, бусалба наха юкъе вӀаший гӀулакх хилар, вӀаший аманат хилар, тешам хилар, из деррига из семьяш чӀоагӀа хиларга хьежжа да. ТӀаккха хӀана аьлча, иштта иззал чӀоагӀа лерхӀам болаш да из, ший саго ший семья из хьатоаяр, из нийсъяр, из цу тӀа къахьегар. ХӀана аьлча, Ӏаламнаха йоах из, из цхьа саг вий, масала, цӀагӀара, цхьа саг, хӀанз да, нана, дезал, цхьа семья хул, цу цӀагӀара цхьа саг, из цу семьях цхьа дакъа да из. ТӀаккха цо эггара хьалха, цу цӀагӀара хьаэц цо эггара хьалха ше эцаш йола оамал, гӀулакх. ДӀа бераш кӀезига дӀа-хьа къаьсташ гӀулакх, оамала, гӀулакхага. Эггара хьалха цу цӀагӀара эц цо хьа. ТӀаккха ший цу цӀагӀара оамал, из дегӀа дӀалац цунна эггара хьалха. Ший цӀагӀара оамал хьаэц цо, дика яле дика яр, во яле во яр, ший цӀагӀара оамал хьаэц цо. ТӀаккха из хьакхоллаш вола дезалхо, цӀагӀа хьахулаш вола дезалхо, из даьга-наьнага хьежжа из хулаш хилар Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, белгалдаьд укх хьадисагахь. Хьажал, имам Муслима ер хьадис дийцар, Дала къахетам болба цох, Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьлар аьнна: «ما من مولود», Ӏовижа цхьаккха дезалхо ма вац, «إلا يولد على الفطرة», ший фитрата тӀа из Ӏовижа мара. Ӏамал деш дола бер цӀена да, цун хьал бакъ долаш дола хӀама, нийса долаш дола хӀама тӀаэца кийча долаш, фитрата тӀа, ислама тӀа Ӏодеш да из бер. ТӀаккха Пайхамаро йоах: «فأبواه يهودانه وينصرانه ويمجسانه». Цун да-нана да цох насрани динах саг хьавижадар а, яхӀуди динах саг хьавижадар а, мажуси динах саг хьавижадар а, из да-нана да. Дас-нанас дӀахьех, дас-нанас, цар йоккха роль играть ду цар из дезалхо нийса хиларгахьа. Саг цу семьях цхьа дакъа да из, Ӏа усрат да-кх из. Ӏа усрат бусалба наьха дакъах, бусалба наьха къамах цхьа дакъа да усрат, семья. Семья я, тӀаккха нагахьа санна семья тоаенна хуле, из саг тоавенна хургва, из саг ший цӀагӀара хьалкхувш вола дезалхо. ТӀаккха цо цхьаькха саг хьайоале, цо цхьаькха дезал хӀама бой, цунна цхьаькха дезал хӀама боале, ший из тоавенна хилар бахьан долаш, шийна тӀехьа тӀайоагӀа тӀехье тоаергья цо, иштта дӀадода из. ТӀаккха уж семьяш тоаенна хилча, деррига къам тоаденна хул. Из бахьан долаш чӀоагӀа бусалба дино терко яьй из цӀа тоаденна хилар. Бусалба динагахьа цӀа дас-нанас шоай дезал хьалкхебача хана, цар дин хьехар, царна гӀулакх хьехар, цар шоай цӀа чӀоагӀдар, моллагӀа харц долаш дола хӀама, ийрча долаш дола хӀама шоай цӀагӀа чудергдоацаш. ТӀаккха дуккха белгалонаш я хьона, йоах Ӏаламнаха, бусалба дино семья яхаш дола хӀама да, из лорае езаш хилар, из йоха йиш ца хилар, масала, мар-сесаг дӀа-хьа къаьстача, семья йоха ма йохий, дезал болх. ТӀаккха из цу тӀехьа терко еш хилар хьахайташ да хьона, шариӀато амар дар, саг йоалае аьнна амар даьд шариӀато. Дуккха Къуръан аяташкахьа амар даьд, хьадисашкахьа амар даьд. ХӀанз вай из хьоахадаь долча Ӏабдусаламас, из Къуръан суннатагахьа саг йоалаяр мишта белгалдаьд? Из саг йоалаяр, хьажал ала, мараи сесагаи шариӀато Дала хьакъаш тӀадехкад вӀаший цар лораде дезаш. Даьна-наьна хьакъаш тӀадехкад дезала оагӀорахьа лораде дезаш. Дезала хьакъаш тӀадехкад даь-наьна оагӀорахьа лораде дезаш. ТӀаккха уж хьакъаш царна тӀадохкар фуд? Семья лорае езаш хилар хьахайташ да из, йоах Ӏаламнаха. Масала, мара Дала хьакъ тӀадиллад саг йоалаечун урду дала дезаш хилар. Дала йоах ший сийдолча Къуръан чу, أستعيذ بالله: «وآتوا النساء صدقاتهن نحلة». Цар урдунаш дӀале, йоах Дала. ЦӀена цар урдунаш дӀале. Дала маӀа сага, мара хьакъ даь, важиб даь тӀадиллад цу ший фусам-нанас, цун дезалашта царна нафакъат лоаттадар. ХӀана аьлча Дала ший сийдолча Къуръан чу йоах: «وعلى المولود له», шийна дезалхо ваьр вий, маӀа саг ва-кх из, да ва-кх из, цунна тӀехьа да, цунна хьакъ да, «رزقهن وكسوتهن بالمعروف». Диканца ший фусам-нанас царна тӀадувха а, даа а, мала а лоаттаде цу маӀа сага тӀехьа хьакъ да. Из бахьан долаш цо хьахайт кхы из лораде дезаш хилар. ТӀаккха цхьаькха а Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, хьадис доагӀа: «ولهن عليكم رزقهن». Шоана да, йоах, царна тӀехьа царна ризкъ лоаттадар, царна тӀадувха даа а, мала лоаттадар. Из Пайхамаро белгалдаьд, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха кхы а амар даьд Дала ший сийдолча Къуръан чу цу фусам-ноаношца, царца дика вахар, царца дика вахар, царна зулам ца дар, цар хьакъ лорадар, царна хьехам бе безача метте хьехам беш. ХӀана аьлча Дала ший сийдолча Къуръан чу йоах: «وعاشروهن بالمعروف». Царца дика дахалаш, йоах Дала. Дала даь амар да из. ТӀаккха цу хӀамагахьа саго кӀоадало мел еча хана маӀа сага ха дезар фуд, ший фусам-наьна оагӀорахьа цо кӀоадало мел еча хана укх аята дала Ӏаьса хул из. Из бахьан долаш из оагӀув лорае еза цун. Иштта кхалсага тӀадиллад, кхалсаго лораде дезаш хьакъаш тӀадехкад Дала, из семья йохаргйоацаш, из лораергйолаш, цунгахьа терко хургйолаш. Эггара хьалха цунна тӀадилла хьакъ малагӀа да? «الطاعة», ший мара мутӀахьа хилар. «في غير المعصية», Ӏаьса мел доацача хӀамагахьа мара мутӀахьа хилар. Масала, цхьадола хӀама да, хьаде Ӏаьса деце а, кхалсаго де дезаш доацаш, е кхалсага де низ кхоачам боацаш, из мо дола хӀама де ала бокъо яц, масала, или цхьаннахьа нафакъат даккха вайна болх бе, цхьаннахьа гӀо, дӀагӀо, цун де, цун могаргдоацаш, е цун низ кхоачаргдоацаш, е цун де аргӀа йоацаш дола хӀамаш, из Ӏаьса дацар, из цунна тӀадехка йиш яц цун. Из бахьан долаш, вешта кхы дӀахо мел долча гӀулакхашкахьа кхалсага мара мутӀахьа хилар, из Дала тӀадилла да. Иштта цу кхалсага тӀадилла да ший мар лоравар, цун сий лорадар, цунна из юхе волча хана а, из цӀагӀа гаьна волча хана а цун сий лорадар, цун оагӀув лораяр. ХӀана аьлча Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, аьннад аьнна хьадис доагӀа: «ألا أدلكم على خير ما يكنز الرجل». Къонахчо ганза яь шийна хьаӀалашдеш долча хӀамаех эггара дикадар малагӀа да ала аз шуга аьнна аьлча, «المرأة الصالحة», аьннад Пайхамаро, солихь йолаш дика фусам-нана. Малий из аьнна аьлча, из белгалдаьд: «التي إذا نظر إليها سرته». Хьо шийга хьежача, хьо гӀадвугаш дар, хьо гӀадвугаш яр. ТӀаккха, масала, арахьа цхьа халахетар хинна, цхьацца проблемаш хинна, цхьа иштта дог дийха чувеча цӀагӀа хьа самукъадоаккхаш яр, хьо гӀадвугаш яр, из я хьона, аьннад Пайхамаро, дика яр. Солихь я. Из фу яхар да? Кхалсаго уйла е еза, иштта хила еза из. Нагахьа санна дикагӀа яр хила йоале, Пайхамаро яхача тайпара иштта хила еза из. Ший фусам-да из гӀадвугаш, из раьза волаш хила еза из. «وإذا أمرها أطاعت». Шийга амар дича, Ӏаьса хӀама доацаш дола хӀамага шийга амар дича, мутӀахьа хулаш яр, из я хьона эггара дикагӀа яр. «وإذا غاب عنها حفظته». Из ший мар шийна гаьна волча хана, из мар ший дегӀагахьа а, цун рузкъагахьа а, цун сийнгахьа а, из мар лоравеш яр, из лоравеш яр, из я хьона дикагӀа яр, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Из бахьан долаш хӀанз е бахьанаш да, кхы а дуккха бахьанаш да аьнна, шариӀато бусалба дингахьа из семья яхаш дола хӀама, цун мел терко е еза, мел терко е езаш да хьахайташ. Семья хьахиларах эггара хьалхара гӀа ба-кх из, эггара хьалхара доккхагӀа дола бахьан да саг йоалаяр. ТӀаккха саг йоалаяр Дала ший сийдолча Къуръан чу, عز وجل, вайга амар даьд. ТӀаккха цу амара мутӀахьа хила деза вай. «فانكحوا ما طاب لكم من النساء». Саг йоалае, шо шоашта раьза долаш йола саг йоалае, цун гӀулакха, цун оамала, цун дина. ТӀаккха цхьаькханахьа а йоах Дала ший сийдолча Къуръан чу, Ан-Нур яхача сурата: «وأنكحوا», саг йоалае, «الأيامى منكم». Шох саг йоалаенза болчар саг йоалае, маьре баханза бараш маьре бахийта, йоах, Дала амар даьд. ТӀаккха вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьадис доаладаьд, цу хьадисагахь саг ца йоалаяр мел харц да хьахайташ. «يا معشر الشباب», ва кегийча наьха тоаба, «من استطاع منكم الباءة فليتزوج». Шух саг йоалае низ кхоачаш вар, цо саг йоалайойла, йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. «فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج». Хьа бӀарг хьарам дола хӀамах лорабарахи, хьа Ӏоврат хьарам долаш декъаза воаккхаш, саг декъаза воаккхаш дола хӀамах лорадара а дикагӀа да хьона из, цо гӀо ду хьона, йоах, доккха хьона гӀо деш дола хӀама да хьона из. ومن لم يستطع فعليه بالصوم. Нагахьа санна саг йоалае низ ца кхоачаш вар, низ кхачар яхар да аьнна харц кхеташ яц вай из. Берригаш боахам хьа а баь, деррига хӀама хьа а даь, Ӏоотта яхар дац низ кхачар яхар. Кхоачам хиллал долаш дола хӀама хьавӀашагӀдалар да из. ТӀаккха нагахьа санна низ ца кхоаче, марха кхаба йоах дӀахьал, хьай саг йоалае воацаш марха кхаба йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, иззал саг йоалаяр мел чӀоагӀа терко еш да. Цхьаькханахьа Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, аьнна хьадис да: الدنيا متاع. Дуне пайда ба шоана, йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. وخير متاع الدنيا. Укх дунен чу эггара дикагӀа болаш бола пайда المرأة الصالحة, салихь йолаш, динагахьа йолаш йола фусам-нана я хьона, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Из бахьан долаш, иштта цу саг йоалаяра тӀехьа чӀоагӀа саг сутара веш дукха Къуръан аяташ да, хьадисаш да. Цхьаькха цаӀ хьоахадаьд вай аьнна, Дала ший сийдолча Къуръан чу хьоахадаьд, саг йоалаяра саг сутара веш а, саг йоалае езаш хилар а, из вахар мишта хила деза белгалдеш чӀоагӀа хоза Къуръан аят да ер, Ар-Рум яхаш дола сурат чу доагӀа аят. Дала йоах ший сийдолча Къуръан чу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته, цу Даьла аятех, цу Даьла белгалонех да хьона, أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Шун дегӀамегӀа йолаш Дала шоана истий кхоллар. Шун дегӀамегӀа болаш Дала шоана истий кхоллар. لتسكنوا إليها, шо царга товжаргдолаш, шун царца тем хургболаш. وجعل بينكم مودة ورحمة, шоаннеи царнеи юкъе Дала безам а, къахетам а баьб хьона, йоах Дала. Къахетам, къахетам хилар. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Боккъала уйла еш болчарна йоккхий белгалонаш ма я уж, йоах Дала, из хӀама шоана иштта оттар. Цхьаькха аятагахь йоах Дала: هن لباس لكم. Уж кхалнах, кхалнах аьлча, мар а, сесаг шаккхе ва-кх укхаза ловш вар. هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Уж кхалнах, уж истий шун барзкъа да, шо цар барзкъа да, йоах. ТӀаккха Ӏаламнаха йоах, барзкъа да алар дий, уж мар, сесаг барзкъах, тӀадувхаш дола барзкъах тӀарвар, цунгахьа дуккха хьикматаш да хьона, дукха кӀоарга шера маӀан да хьона, йоах, хӀана аьлча, из барзкъага саг хьашт хиларах тарра, цу фусам-наьнага саг хьашт ва, цу барзкъо саг хьулварах тарра, воча хӀамах юхатохар саг хьулвеш, из мар, сесаг саг хьулвеш, вӀаши хьулбеш, сакхаташ хьулдеш, Ӏайбаш хьулдеш, саг лоравеш, Ӏа яхача тайпара саг лоравеш, дуккха хьикмат да цунгахь. Из бахьан долаш иштта саг йоалаяра тӀехьа саг сутара хила веза, ший бахьанаш леладе деза, цу тӀехьа къахьега деза. Из Элчан суннат да, عليه الصلاة والسلام. Са суннатах безам дӀамаьнар вий, из сох вац, йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Дала цу хӀаман тӀехьа тавфикъ лолда вайна. Амин. Баркал хьона хьавара, хьай низ ма кхоачча хоза тхона белгалдара. Хьамсара мехкахой, Дала аьттув боаккхалба вай, дино ма яхха дезалхо кхебеш, вӀаший барт болаш дӀадаха. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ربي، ومن قلبي كده مني لها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا.